Ngicela nithi ngqo tso nqa. Everybody say cela univa nithi ngqo ntso nqa. EMdantsane nithi ndimindoda iintanga zam zomlomo nguthula ndive kophuma silwe ndiligorha ndiqhela uqubula izixhobo ndifunze edabini ndikhusela isizwe ngesihobe xa ndibonga. Jonga xa ndithetha kucaca icala intlutha yamagama kwiimvaba ngeemvaba ndithi ndiziqhekezele ukutya kwendlebe atsho namagoduka afumane into yokubika ekhaya axhabashe aqabele iindaba ngeendaba. Ndimindoda xa ndingena amagwala ayachasela amadoda engingqalungisa ukuhlala amakhwenkwe sa le mikhuba yawo engephi ibe yinzwi nengcinga mibuzo isithi yazinqontsonqo ziphethe nto kulaa nto mjikelo ndiyathakatha xebele ndathakathwa ngala magama ndangcanywa ekhaya iinkonzo yobugqirha zikhona ndibhala ngobumnyama ndimindoda izizwe zimamele xa ndinirhabulisa kumazwi adidelwe ngobulumko niqaphele ukuba ndenza iphela sonwabe ukutyatyadyula nokubhala lubizo ndisabele koko xa izotsho lisitsho camagushani nikhahlele amakhwenkwe phandle ootsotsi baphume kanje abafana besimanje manje baziquma ubugqobhoka baqweba isidima xa bebona indoda omxhosa emtshotshweni mandinibone nixhentse halala makodini mandinibone nibetha imbambo nibetha ikolo ngokungathi nilotshaba xa niqula ezintonga zenu nidlala ndibe ndihleli neenkonde zigqoqa inqawa zichube ezitshisa ibunzi apha ekhaya ndimi indoda ndinika iqonga ndibeke unyawo ndingqishe Ngcangcazele nditsho kuvokotheke akhalaza amakhwenkwana kweli qonga ambombozele ndibe ndifunza ngeenyani zodwa emanxebeni ngoba kakade eliphilayo lelithunukayo koko makutshotshozele ndimindoda xa ndiphilisa nditsho ngamazwi amyoli ngokungathi ndiyaphimisa ube upitiliza uxakane nento kwintombi engafuni ukwala ibe ingafuni uvuma uphele ubekele umfana isitena ubambisiliwa koko nawe ndithi thatha eli thuba uyokucinga kodwa manditsho ukugxininisa ekubeni Ubudoda ayikokwenza krozo labantwana koomama abagqagqileyo, ayikwenza indoda into ezidla ngemikhwa ephambeneyo. Indoda ngutata othanda umfazi nabantwana bakhe, kuba indoda engenamfazi iyikwekwe ithi ithathe umsesane itshate, ze umfomkhulu aqokelele lonke usapho alufake phantsi kophahla lakhe. Xa kanye ndilapho mandithathe elithuba ndothulele umnqwazi indoda endiyaziyo, iqhawe uThembile Gcina umdange kaTshiwo itshawe sebesithi isihobe njengenxa yezandla zomsebenzi wezandla zakho ndoda sebukhosini makwande mabave bathi indoda yintloko yekhaya bengayixelanga intlobo yekhaya indoda iyondoda ngokuyokozela ibe isuka kwigobhogobho lekhaya ngumasindwe zama kuthi nacuntsu ovelayo kuthi qatha mfazi nabantwana maxa wambi xa isegcibhane yenza igogogo kodwa inibulela izinyanya ingumnqa le nto yokukhula kwabantwana abangenatata yincindi ekhala eyinkunzi yesithuko ebuhlanti sisiphene esingenamkhethe esingenakuqunywa nangebranti ubudoda ayiqalisanga ukuba kucinge ngezantsi kwebhanti ukubhadla kuthengiswa ukuqhubeka kubolekisi nanjengoko nisitsho nani Nithi indoda ayijiki, makuvokotheke xa uwabekile, uwanabisile. Isizwe sive isandi somfo omkhulu xa uthethile. Ndim indoda egama ngqontsonqa ncinci ndehlile. Yho! Ah, igama ngqontsonqa ndinawo amacwecwe amabini afumaneka nge-100 rand lilinye ne umntu olifunayo sawudibana apha ekrawudini. Enkosini kakhulu ndiyabulela.